Veni Creator Spiritus, mentes tuorum visita, impleso perna gratia, quae tu creasti pectora. Vidit seris Paraclitus, donum Dei altissimi, fons vivus ignis caritas, et spiritualis uncium. Tu septiformis munere, dextre Dei tu digitus, turite promissum Patris, sermone editans futura. Accende lumen sensibus, infunde amorem cordibus, infirma nostri corporis, virtute firmans perpetuis. Ostem repellas longibus, pacem querones protinus, ductores sic te previo, vitemus omne noxium. Pertestiamus da Patrem, nos